Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Na sampassayo dhammapaṭicca, na sampassayo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā idaṃ. Na sampassayo dhammo, na sampassayassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Na sampassayo dhammo, na sampassayassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Hetuyā ekārammaṇe dve. Na asaṅkhataṃ dhammapaṭicca, na asaṅkhato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā ekaṃ. Na sannidassanā dhammapaṭicca, na sannidassano dhammo uppajjati hetupaccayā. Na sannidassanā dhammapaṭicca, na sannidassano dhammo uppajjati hetupaccayā. Na nissannidassanaṃ dhammapaṭicca, na sannidassano ca, na nidassano ca dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na sappaṭighā dhammapaṭicca, na sappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Na appaṭighā dhammapaṭicca, na appaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Na sappaṭighā dhammapaṭicca, na sappaṭigho ca, na appaṭigho ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Na appaṭighā dhammapaṭicca, na appaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na sappaṭighañca na appaṭighañca dhammapaṭicca, na appaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na sappaṭigho dhammo, na sappaṭighassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Na sappaṭigho dhammo, na appaṭighassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Na sappaṭigho dhammo, na sappaṭighassa ca, na appaṭighassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Na sappaṭigho dhammo, na appaṭighassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Na appaṭigho dhammo, na sappaṭighassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Hetuyā tīṇi ārammaṇe dve adhipatiyā cattāri avegate dve. Na rūpe dhammapaṭicca, na rūpino dhammo uppajjati hetupaccayā. Na rūpe dhammapaṭicca, na rūpino dhammo hetupaccayā. Na rūpe dhammapaṭicca, na rūpino dhammo ca uppajjati hetupaccayā. Na rūpe dhammapaṭicca, rūpino dhammo uppajjati hetupaccayā. Arūpe dhammapaṭicca, arūpino dhammo uppajjati hetupaccayā. Arūpe dhammapaṭicca, arūpino ca, na arūpino ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na rūpinī ca arūpe ca dhammapaṭicca, arūpe dhammo uppajjati hetupaccayā. Na rūpe ca arūpe ca dhammapaṭicca, arūpino dhammo uppajjati hetupaccayā. Na rūpe ca arūpe ca dhammapaṭicca, na rūpe ca arūpe ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā nava ārammaṇe tīṇi avegate nava. Lokiyā dhammapaṭicca, lokiyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Lokiyā dhammapaṭicca, lokuttaro dhammo uppajjati hetupaccayā. Na lokiyā dhammapaṭicca, na lokiyo ca, na lokuttaro ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na lokuttarā dhammapaṭicca, na lokuttaro dhammo uppajjati hetupaccayā. Lokiye ca lokuttare ca dhammapaṭicca, na lokuttaro dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā pañca ārammaṇe dve avegate pañca. Na kenaci viññeyyā dhammapaṭicca, na kenaci viññeyyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na kenaci viññeyya nāmapadesā, na kenaci viññeyyo taṇhā bhavapajjati, hetunissayaṃ. Na kenaci viññeyya nāmapadesā, na kenaci viññeyyo ca, na kenaci viññeyyo ca dhammā uppajjanti, hetunissayaṃ. Na kenaci viññeyya nāmapadesā, na kenaci viññeyyo taṇhā bhavaṃ uppajjati, hetunissayatīti. Na kenaci viññeyya ca, na kenaci viññeyya ca dhammapadesā, na kenaci viññeyyo dhammā uppajjanti, hetunissayatīti. Hetuyā nava avikkatti nava. No āsavā nāmapadesā, no āsavo taṇhā bhavaṃ uppajjati, hetunissayaṃ. No āsavā dhammapadesā, no āsavo dhammā uppajjanti, hetunissayaṃ. No āsavā dhammapadesā, no āsavo ca, no āsavo ca dhammā uppajjanti, hetunissayaṃ. No āsavā dhammapadesā, no āsavo dhammā uppajjanti, hetunissayatīti. No āsave ca, no āsave ca dhammapadesā, no āsavo taṇhā bhavaṃ uppajjati, hetunissayaṃ. No āsave ca, no āsave ca dhammapadesā, na āsavo taṇhā bhavaṃ uppajjati, hetunissayaṃ. No āsave ca, na no āsave ca dhammapadesā, no āsavo ca, na no āsavo ca dhammā uppajjanti, hetunissayaṃ. Hetuyā nava ārammaṇi nava avikkatti nava. Na sāsavā nāmapadesā, na sāsavo dhammā uppajjanti, hetunissayaṃ. Na sāsavā dhammapadesā, na sāsavo dhammā uppajjanti, hetunissayaṃ. Na sāsavā nāmapadesā, na sāsavo ca, na sāsavo ca dhammā uppajjanti, hetunissayaṃ. Anāsavā dhammapadesā, anāsavo dhammā uppajjanti, hetunissayaṃ. Na sāsave ca, na sāsave ca dhammapadesā, na anāsavo dhammā uppajjanti, hetunissayaṃ. Hetuyā pañca ārammaṇi dve avikkatti pañca. Na āsavā sampayuttā dhammapadesā, na āsavā vippayutto dhammā uppajjanti, hetunissayaṃ. Na āsavā sampayuttā nāmapadesā, na āsavā vippayutto dhammā uppajjanti, hetunissayaṃ. Na āsavā sampayuttā nāmapadesā, na āsavā sampayutto ca, na āsavā vippayutto ca dhammā uppajjanti, hetunissayaṃ. Na āsavā vippayuttā nāmapadesā, na āsavā vippayutto dhammā uppajjanti, hetunissayaṃ. Na āsavā vippayuttā nāmapadesā, na āsavā sampayutto dhammā uppajjanti, hetunissayaṃ. Na āsavā vippayuttā nāmapadesā, na āsavā sampayutto ca, na āsavā vippayutto ca dhammā uppajjanti, hetunissayaṃ. Na āsavā sampayutte ca, na āsavā vippayutte ca dhammapadesā, na āsavā sampayutto ca dhammā uppajjanti, hetunissayaṃ. Na āsavā sampayutte ca, na āsavā vippayutte ca dhammapadesā, na āsavā vippayutto dhammā uppajjanti, hetunissayaṃ. Āsavā sampayutte ca, āsavā vippayutte ca dhammapadesā, āsavā sampayutto ca, āsavā vippayutto ca dhammā uppajjanti, hetunissayaṃ. Hetuyā nava ārammaṇi ca avikkatti nava. Na sāsave ceva, na anāsave ceva dhammapadesā, na āsavo ca, na anāsavo ca dhammā uppajjanti, hetunissayaṃ. Na āsave ceva, na anāsave ceva dhammapadesā, na anāsavo ceva, no ca anāsavo dhammā uppajjanti, hetunissayaṃ. Na sāsave ceva, na anāsave ceva dhammapadesā, no āsavo ceva, na anāsavo ca, no anāsavo ca, na no ca āsavo Na nātavaseva na no sahassāvanamappamedsa. Na nātavaseva na nātavasa dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na nātavaseva na no sahassāvanamappamedsa. Na atavaseva na nātavasa na nātavasa no sahassāvasa dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na atavaseva na nātavaseva na nātavasa no sahassāvasa dhammā uppajjanti. Na atavasa na atavasa dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na atavaseva no sahassāvasa nāssa. Na nātavaseva na no sahassāvasa dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na atavaseva na nātavaseva na nātavaseva no sahassāvasa dhammā uppajjanti. Na atavasa na nātavasa na nātavaseva na no sahassāvasa dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā nava ārammaṇena va avikkheṭṭena va. Na tattavaseva na tattavavippayuttena dhammā uppajjanti. Na attavaseva na attavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na attavaseva na attavavippayutte ca dhammā uppajjanti. Na attavavippayutto ceva na no sahassāvasa dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na attavaseva na attavavippayutte ca dhammā uppajjanti. Na attavaseva na attavavippayutto ca na attavavippayutto ceva no sahassāvasa dhammā uppajjanti hetupaccayā. Attavavippayutte ceva no attavavippayutte ca dhammā uppajjanti. Na attavavippayutto ceva na sahassāvasa dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na attavavippayutte ceva na no attavaseva dhammā uppajjanti. Na attavaseva na attavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na attavavippayutte ceva na no sahassāvasa dhammā uppajjanti. Na attavaseva na attavavippayutto ca na attavavippayutto ceva na no sahassāvasa dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na attavaseva na attavavippayutte ca na attavavippayutte ca na no attavaseva dhammā uppajjanti. Na attavaseva na attavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na attavaseva na attavavippayutte ca na attavavippayutte ca na no sahassāvasa dhammā uppajjanti. Na attavavippayutto ceva na no sahassāvasa dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na attavaseva na attavavippayutte ca na attavavippayutte ca na no sahassāvasa dhammā uppajjanti. Na attavaseva na attavavippayutto ca na attavavippayutto ceva na no sahassāvasa dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā nava ārammaṇena va avikkheṭṭena va. Attavavippayuttena nāttavasaṃ dhammā uppajjanti. Attavavippayutto na nāttavasaṃ dhammā uppajjanti hetupaccayā. Attavavippayuttena nāttavasaṃ dhammā uppajjanti. Attavavippayutto na nāttavasaṃ dhammā uppajjanti hetupaccayā. Attavavippayuttena nāttavasaṃ dhammā uppajjanti. Attavavippayutto na nāttavasaṃ, attavavippayutto na nāttavasaṃ dhammā uppajjanti hetupaccayā. Attavavippayuttena nāttavasaṃ dhammā uppajjanti. Attavavippayutto na nāttavasaṃ dhammā uppajjanti hetupaccayā. Attavavippayuttena nāttavasaṃ, attavavippayuttena nāttavasaṃ dhammā uppajjanti. Attavavippayutto na Dhammo viññū janānaṃ mama desanāno viññū jano dhammo upesati hetu nissayaṃ. Dhammo viññū janānaṃ mama desanāno viññū jano dhammo upesati. No viññū jane janāno viññū jane ca dhammapadesa. No viññū jano dhammo upesati hetu nissayaṃ. No viññū jane janāno viññū jane ca dhammapadesa. Nano viññū jano dhammo upesati hetu nissayaṃ. No viññū jane janāno viññū jane ca dhammapadesa. No viññū jano janāno viññū jano ca dhammo upesati hetu nissayaṃ. Hetuyā nava ārammaṇena vā avigatena vā. Na viññūjanīyānaṃ mama desanā viññūjaniyo dhammo upesati hetu nissayaṃ. Na viññūjanīyānaṃ mama desanā viññūjaniyo dhammo upesati hetu nissayaṃ. Na viññūjanīyānaṃ mama desanā viññūjaniyo dhammo. Na viññūjaniyo ca dhammo upesati hetu nissayaṃ. Anaviññūjanīyānaṃ mama desanā viññūjaniyo dhammo upesati hetu nissayaṃ. Na viññūjaniye janā anaviññūjaniye ca dhammapadesa. Anaviññūjaniyo dhammo upesati hetu nissayaṃ. Hetuyāpi ca ārammaṇepi avigatepi ca. Na viññūjanappabyuttaṃ dhammapadesa na viññūjanappabyutto dhammo upesati hetu nissayaṃ. Viññūjanappabyuttaṃ dhammapadesa viññūjanavippayutto dhammo upesati hetu nissayaṃ. Na viññūjanappabyuttaṃ dhammapadesa na viññūjanavippayutto ca. Na viññūjanavippayutto ca dhammo upesati hetu nissayaṃ. Viññūjanavippayuttaṃ dhammapadesa viññūjanavippayutto dhammo upesati hetu nissayaṃ. Viññūjanavippayuttaṃ dhammapadesa viññūjanavippayutto dhammo upesati hetu nissayaṃ. Viññūjanavippayuttaṃ dhammapadesa viññūjanavippayutto ca na viññūjanavippayutto ca dhammo upesati hetu nissayaṃ. Viññūjanavippayutte ca na viññūjanavippayutte ca dhammapadesa na viññūjanavippayutto dhammo upesati hetu nissayaṃ. Na viññūjanavippayutte ca na viññūjanavippayutte ca dhammapadesa na viññūjanavippayutto dhammo upesati hetu nissayaṃ. Viññūjanavippayutte ca nano viññūjanavippayutte ca dhammapadesa na viññūjanavippayutto ca na viññūjanavippayutto ca dhammo upesati hetu nissayaṃ. Hetuyā nava ārammaṇe ca avigate nava. Na viññūjane ceva na viññūjaniye ca dhammapadesa na viññūjano ceva na viññūjaniyo ca dhammo upesati hetu nissayaṃ. Na viññūjaniye ceva na viññūjaniye ca dhammapadesa na viññūjaniyo ceva no ca viññūjaniyo ca dhammo upesati hetu nissayaṃ. Na viññūjaniye ceva na viññūjaniye ca dhammapadesa na viññūjano ceva na viññūjaniyo ca na viññūjaniyo ceva no ca viññūjano ca dhammo upesati hetu nissayaṃ. Na viññūjaniye ceva na no ca viññūjana dhammapadesa na viññūjaniyo ceva na no ca viññūjano dhammo upesati hetu nissayadīni. Viññūjaniye ceva na viññūjanavippayutte ca dhammapadesa na viññūjano ceva na viññūjanavippayutto ca dhammo upesati hetu nissayaṃ. Na viññūjaniye ceva Saññojano ceva nasaññojana vippayutto ca nasaññojana vippayutto ca na no ca saññojano ca dhamma uppajjati hetupaccayā. Nasaññojana vippayutte ceva na no ca saññojana dhamma paṭicca. Nasaññojana vippayutto ceva na no ca saññojano dhammo uppajjati hetupaccayā. Nasaññojana vippayutte ceva na no ca saññojana dhamma paṭicca. Nasaññojano ceva na no ca sampayutto ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Saññojana vippayuttaṃ na no saññojanīyā dhammā paṭicca. Nasaññojana vippayutto nasaññojanīyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Saññojana vippayuttaṃ saññojanīyā dhammā paṭicca. Saññojana vippayutto nasaññojanīyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Saññojana vippayuttaṃ nasaññojanīyā dhammā paṭicca. Nasaññojana vippayutto nasaññojanīyo ca nasaññojana vippayutto asaññojanīyo ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Saññojana vippayuttaṃ nasaññojanīye ca saññojana vippayuttaṃ saññojanīye ca dhammā paṭicca. Saññojana vippayutto asaññojanīyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyāpi ca vigattepi ca nokkaṇṇā dhammā paṭicca. Nokkaṇṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nokkaṇṇā dhammā paṭicca. Nanokkaṇṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nokkaṇṇā dhammā paṭicca. Nokkaṇṇo ca nanokkaṇṇo ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Nokkaṇṇā dhammā paṭicca. Nanokkaṇṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nanokkaṇṇā dhammā paṭicca. Nanokkaṇṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nanokkaṇṇā dhammā paṭicca. Nokkaṇṇo ca nanokkaṇṇo ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Nokkaṇṇā ca nanokkaṇṇā ca dhammā paṭicca. Nokkaṇṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nokkaṇṇā ca nanokkaṇṇā ca dhammā paṭicca. Nanokkaṇṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nokkaṇṇā ca nanokkaṇṇā ca dhammā paṭicca. Nokkaṇṇo ca nanokkaṇṇo ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava vigatā nava. Nakaṇṇanīyā dhammā paṭicca. Nakaṇṇanīyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nakaṇṇanīyā dhammā paṭicca. Nakaṇṇanīyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nakaṇṇanīyā dhammā paṭicca. Nakaṇṇanīyo ca nakaṇṇanīyo ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Nakaṇṇanīyā dhammā paṭicca. Nakaṇṇanīyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nakaṇṇanīyā ca nakaṇṇanīyā ca dhammā paṭicca. Nakaṇṇanīyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyāpi ca vigatepi ca nakaṇṇasampayuttā dhammā paṭicca. Nakaṇṇasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Nakaṇṇasampayuttā dhammā paṭicca. Nakaṇṇavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Nakaṇṇasampayuttā dhammā paṭicca. Nakaṇṇasampayutto ca nakaṇṇavippayutto ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Nakaṇṇavippayuttā dhammā paṭicca. Nakaṇṇavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Nakaṇṇavippayuttā dhammā paṭicca. Nakaṇṇasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Nakaṇṇavippayuttā dhammā paṭicca. Nakaṇṇavippayutto ca nakaṇṇavippayutto ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Nakaṇṇasampayutte ca nakaṇṇavippayutte ca dhammā paṭicca. Nakaṇṇasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Nakaṇṇasampayutto Na khandhamāpayutto ca na khandhavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā nava ārammaṇe ca adhipatiyā nava avigatā nava. Na khandhe ca na akhandhaniye ca dhammapatthi ca na khandho dhammo uppajjati hetupaccayā. Na akhandhaniyo ceva na khandho ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na khandhe ceva na akhandhe ca dhammapatthi ca na khandho ca na akhandhaniyo ca na akhandhaniyo ceva na khandho ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na akhandhaniye ca na no ca khandhapatthi ca na akhandhaniyo ceva na khandho ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Na akhandhaniye ceva no ca na khandhadhammapatthi ca na khandho ceva na khandhaniyo ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Na akhandhaniyo ca na akhandhaniyo ceva na ca khandho ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na khandhe ceva na akhandhaniye ca na akhandhaniye ceva na no ca khandhe ca dhammapatthi ca na khandho ceva na akhandhaniyo ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Hetuyā nava avigatā nava. Na khandhe ceva na akhandhavippayutte ca dhammapatthi ca na khandho ceva na khandhavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na khandhe ceva na khandhavippayutte ca dhammapatthi ca na khandhavippayutto ceva na so ca khandho dhammo uppajjati hetupaccayā. Na khandhe ceva na khandhavippayutte ca dhammapatthi ca na khandho ceva na khandhavippayutto ca na khandhavippayutto ceva na no ca khandho ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na khandhavippayutte ceva na no ca khandhadhammapatthi ca na khandhavippayutto ceva na no ca khandho dhammo uppajjati hetupaccayā. Na khandhavippayutte ceva na no ca khandhadhammapatthi ca na khandho ceva na khandhavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na khandhe ceva na khandhavippayutte ceva na khandhavippayutte ceva na no ca khandhe ca dhammapatthi ca na khandho ceva na khandhavippayutte ceva dhammo uppajjati hetupaccayā. Khandhe ca na khandhavippayutte ca na khandhavippayutte ca na no ca khandhe ca dhammapatthi ca na khandhe ceva na khandhavippayutte ca na khandhavippayutte ceva na no ca khandhe ca dhammapatthi ca na khandho ceva na khandhavippayutto ca na khandhavippayutto ceva na no ca khandho ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā nava avigatā nava. Khandhavippayuttā na khandhaniyā dhammapatthi ca khandhavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Khandhavippayuttā na khandhaniyā dhammapatthi ca khandhavippayutto na khandhaniyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Khandhavippayuttā khandhavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Khandhavippayuttā na khandhaniyā dhammapatthi ca khandhavippayutto na khandhaniyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Khandhavippayuttā na khandhaniyā ca khandhavippayuttā na khandhaniyā ca dhammapatthi ca khandhavippayutto na khandhaniyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā pañca ārammaṇe dve avigatā pañca. No khandhadhammapatthi ca no khandhadhammapatthi ca no nīvaraṇadhammapatthi ca paññoccannā no nīvaraṇadhammapatthi ca. Nāpparamattā sampayuttā dhammapaṭisallāpā, nāpparamattā sampayutto dhammo uppajjati hetupiccayā. Nāpparamattasseva nāpparamattassa dhammapaṭisallāpā, nāpparamattoseva nāpparamattassa dhammo uppajjati hetupiccayā. Nāpparamattasseva nāpparamattassa dhammapaṭisallāpā, nāpparamattoseva nāpparamattassa dhammo uppajjati hetupiccayā. Nāpparamattasseva nāpparamattassa dhammapaṭisallāpā, nāpparamattasseva nāpparamattassa dhammapaṭisallāpā, nāpparamattoseva nāpparamattoseva dhammo uppajjati hetupiccayā. Nāpparamattasseva nāpparamattassa nāpparamattasseva nāpparamattassa dhammapaṭisallāpā, nāpparamattoseva nāpparamattoseva dhammo uppajjati hetupiccayā. Paramattavippayuttā nāparamattā dhammapaṭisallāpā, paramattavippayutto nāparamatto dhammo uppajjati hetupiccayā. Paramattavippayuttā nāparamattā dhammapaṭisallāpā, paramattavippayutto nāparamatto dhammo uppajjati hetupiccayā. Paramattavippayuttā nāparamattā dhammapaṭisallāpā, paramattavippayutto nāparamatto, nāparamattavippayutto nāparamatto dhammo uppajjati hetupiccayā. Paramattavippayuttā nāparamattā dhammapaṭisallāpā, paramattavippayutto nāparamatto dhammo uppajjati hetupiccayā. Nāsārammaṇā dhammapaṭisallāpā, nāsārammaṇo dhammo uppajjati hetupiccayā. Nāsārammaṇā dhammapaṭisallāpā, nānārammaṇo dhammo uppajjati hetupiccayā. Nāsārammaṇā dhammapaṭisallāpā, nāsārammaṇo nānārammaṇo dhammo uppajjati hetupiccayā. Nānārammaṇā dhammapaṭisallāpā, nānārammaṇo dhammo uppajjati hetupiccayā. Nānārammaṇā dhammapaṭisallāpā, nāsārammaṇo dhammo uppajjati hetupiccayā. Nānārammaṇā dhammapaṭisallāpā, nāsārammaṇo nānārammaṇo dhammo uppajjati hetupiccayā. Nāsārammaṇassa nānārammaṇassa dhammapaṭisallāpā, nāsārammaṇo dhammo uppajjati hetupiccayā. Sārammaṇassa anārammaṇassa dhammapaṭisallāpā, anārammaṇo dhammo uppajjati hetupiccayā. Sārammaṇassa anārammaṇassa dhammapaṭisallāpā, sārammaṇo nānārammaṇo dhammo uppajjati hetupiccayā. Cetasikā dhammapaṭisallāpā, cetasiko dhammo uppajjati hetupiccayā. Cetasikā dhammapaṭisallāpā, nācetasiko dhammo uppajjati hetupiccayā. Nācetasikā dhammapaṭisallāpā, nācetasiko nācetasiko dhammo uppajjati hetupiccayā. Nācetasikā dhammapaṭisallāpā, nācetasiko dhammo uppajjati hetupiccayā. Nācetasikā dhammapaṭisallāpā, nācetasiko dhammo uppajjati hetupiccayā. Nācetasikā dhammapaṭisallāpā, nācetasiko nācetasiko dhammo uppajjati hetupiccayā. Cetasikassa nācetasikassa dhammapaṭisallāpā, cetasiko dhammo uppajjati hetupiccayā. Cetasikassa nācetasikassa dhammapaṭisallāpā, nācetasiko nācetasiko dhammo uppajjati hetupiccayā. Cetasikassa nācetasikassa dhammapaṭisallāpā, cetasiko nācetasiko dhammo uppajjati hetupiccayā. Hetu Cittaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ nānārūpacittaṃ asampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca cittavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Cittadhammaṃ paṭicca cittasampayuttakagataṃ na cittasaṃsaṭṭhadhammaṃ paṭicca na cittasaṃsaṭṭho dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā nava. Na cittasamuṭṭhānadhammaṃ paṭicca na cittasamuṭṭhāno dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā nava. Na cittasahabhūtadhammaṃ paṭicca na cittasahabhūto dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā nava. Cittānuparivattidhammaṃ paṭicca cittānuparivattī dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā nava. Na cittasaṃsaṭṭhasamuṭṭhānadhammaṃ paṭicca na cittasaṃsaṭṭhasamuṭṭhāno dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā nava. Na cittasaṃsaṭṭhasamuṭṭhānasahabhūtadhammaṃ paṭicca na cittasaṃsaṭṭhasamuṭṭhānasahabhūto dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā nava. Na cittasaṃsaṭṭhasamuṭṭhānānuparivattidhammaṃ paṭicca na cittasaṃsaṭṭhasamuṭṭhānānuparivattī dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā nava. Avigatī nava. Anuajjhattikadhammaṃ paṭicca na ajjhattiko dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Bāhiradhammaṃ paṭicca na bāhiro dhammo uppajjati hetupaccayā paṭiccālikkhatī. Cittaṃ paṭicca ajjhattikagatānaṃ rūpaṃ hetuyā nava. Avigatī nava. Upādānadhammaṃ paṭicca na upādānadhammo uppajjati hetupaccayā. Upādādhammaṃ paṭicca na upādādhammo uppajjati hetupaccayā. Upādādhammaṃ paṭicca na upādo ca nānupādo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Nānupādādhammaṃ paṭicca na upādā dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na upādā ca nānupādā ca dhammaṃ paṭicca nānupādo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā pañca. Na upādidhammaṃ paṭicca na upādino dhammo uppajjati hetupaccayā. Anupādidaṃ dhammaṃ paṭicca anupādino dhammo uppajjati hetupaccayā. Anupādidaṃ dhammaṃ paṭicca anupādino dhammo uppajjati hetupaccayā. Anupādidaṃ dhammaṃ paṭicca anupādino ca nānupādino ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Anupādini ca nānupādini ca dhammaṃ paṭicca na upādino dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā pañca. Upādānadhammaṃ paṭicca na upādāno dhammo uppajjati hetupaccayā. No kilesadhammaṃ paṭicca no kileso dhammo uppajjati hetupaccayā. No kilesadhammaṃ paṭicca no kileso dhammo uppajjati hetupaccayā. No kilesadhammaṃ paṭicca no kileso ca nānukileso ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. No kilese ca nānukilese ca dhammaṃ paṭicca no kileso dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na saṅkilisikadhammaṃ paṭicca na saṅkilisiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Na saṅkilisikadhammaṃ paṭicca na saṅkilisiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Na saṅkilisikadhammaṃ paṭicca na saṅkilisiko ca na asaṅkilisiko ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Asaṅkilisikadhammaṃ paṭicca na saṅkilisiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Na saṅkilisike ca asaṅkilisike ca dhammaṃ paṭicca asaṅkilisiko dhammo uppajjati Na paggalā tikkhaṇamā paṭicca, na paggaleti Gotamo uppajjati hetupaccayā. Na apaggalā tikkhaṇamā paṭicca, na apaggaleti Gotamo uppajjati hetupaccayā. Apaggalā tikkhaṇamā paṭicca, apaggaleti Gotamo uppajjati hetupaccayā. Na paggalā tikkhaṇassa, apaggalā tikkhaṇassa dhammā paṭicca, paggaleti Gotamo uppajjati hetupaccayā. Paggalā tikkhaṇasampayuttakadhammā paṭicca, paggaleti kho sampayuttakadhammo uppajjati hetupaccayā. Kilesāvippayuttakadhammā paṭicca, kilesāvippayuttakadhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Kilesasampayuttena kilesavippayuttena dhammā paṭicca, kilesasampayuttadhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā pañca, vigatiyā. Na kilesī, na kilesasampayutto, apaggalā tikkhaṇassa dhammā paṭicca, paggaleti kho ceva apaggaleti kho ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Tīṇi. Apaggalā tikkhaṇassa nāno ca apaggalā tikkhaṇadhammā paṭicca, apaggaleti kho ca no ca kileso dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Na kilesī ceva apaggalesī ca dhammā paṭicca, na kileso ceva apaggalesi kho ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Tīṇi. Apaggalesi ceva nāno ca kilesā dhammā paṭicca, na apaggalesi kho ceva nāno ca apaggalesi kho dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Na kilesī ceva na paggalesi kañca, na apaggalesi ceva nāno ca kilesā dhammā paṭicca, paggalesi ceva apaggalesi kho ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Tīṇi. Hetuyā nava. Na kilesī ceva apaggalesi kho sampayuttadhammā paṭicca, na kileso ceva na kilesavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Tīṇi. Na kilesī sampayutte ceva na kileso kilesā dhammā paṭicca, na kilesavippayutto ceva nāno ca kileso dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Na kilesī ceva na kilesavippayutte ceva na kilesavippayutte ceva nāno ca kilesī ceva dhammā paṭicca, na kileso ceva na kilesavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Tīṇi. Kilesavippayuttā sakilesikā dhammā paṭicca, kilesavippayutto sakilesiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Kilesavippayuttā sakilesikā dhammā paṭicca, kilesavippayutto sakilesiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Kilesavippayuttā sakilesikā dhammā paṭicca, kilesavippayutto sakilesiko ca asakilesiko vippayutto na asakilesiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Kilesavippayuttā sakilesikā dhammā paṭicca, kilesavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Kilesavippayuttā sakilesikā ceva, kilesavippayuttā sakilesikā ceva dhammā paṭicca, kilesavippayutto sakilesiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Dassanena pahātabbā dhammā paṭicca, dassanena pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā. Dassanena pahātabbā dhammā paṭicca, dassanena pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Dassanena pahātabbassa adassanena pahātabbassa dhammā paṭicca, dassanena pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na bhāvanāya bhāṇapahetukassa, na bhāvanāya bhāṇapahetukassa dhammapaṭicchā. Na bhāvanāya bhāṇapahetuko dhammo uppajjati hetupaccayāti nihetuyāna vā. Na saṃvedakā dhammapaṭicchā, na saṃvedako dhammo uppajjati hetupaccayādīti. Na vedakā dhammapaṭicchā, na vedako dhammo uppajjati hetupaccayādīti. Na saṃvedakassa, na vedakassa dhammapaṭicchā, na saṃvedako dhammo uppajjati hetupaccayādīti hetuyāna vā. ယနေ့တော့ ထည့်ထားတယ်နော် မော့။ Sāvijjāya dhammapaṭicchā, sāvijjāyo dhammo uppajjati hetupaccayādīti. Na vijjāya dhammapaṭicchā, na avijjāyo dhammo uppajjati hetupaccayādīti. Sāvijjāyassa avijjāyassa dhammapaṭicchā, na sāvijjāyo dhammo uppajjati hetupaccayādīti. Hetuyāna vā asappaṭighā dhammapaṭicchā, na sappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayādīti. Appaṭighā dhammapaṭicchā, na appaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayādīti. Sappaṭighassa appaṭighassa dhammapaṭicchā, appaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayādīti hetuyāna vā. Sappaṭighasahagatā dhammapaṭicchā, na pītisahagatā dhammo uppajjati hetupaccayādīti. Na pītisahagatā dhammapaṭicchā, na pītisahagato dhammo uppajjati hetupaccayādīti. Pītisahagatassa na pītisahagatassa dhammapaṭicchā, pītisahagato dhammo uppajjati hetupaccayādīti hetuyāna vā. Sukhasahagatā dhammapaṭicchā, sukhasahagato dhammo uppajjati hetupaccayādīti. Na nusukhasahagatā dhammapaṭicchā, na nasukhasahagato dhammo uppajjati hetupaccayādīti. Sukhasahagatassa na nusukhasahagatāya dhammapaṭicchā, na sukhasahagato dhammo uppajjati hetupaccayādīti. Na nusukhasahagatassa na nasukhasahagatāya dhammapaṭicchā, na sukhasahagato dhammo uppajjati hetupaccayādīti hetuyāna vā. Upekkhāsahagatā dhammapaṭicchā, upekkhāsahagato dhammo uppajjati hetupaccayādīti. Na upekkhāsahagatā dhammapaṭicchā, na upekkhāsahagato dhammo uppajjati hetupaccayādīti. Na kāmāvacarā dhammapaṭicchā, na kāmāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayādīti. Na nukāmāvacarā dhammapaṭicchā, na nukāmāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayādīti. Na kāmāvacarassa na kāmāvacarassa dhammapaṭicchā, na kāmāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayādīti. Hetuyāna vā. Na rūpāvacarā dhammapaṭicchā, na rūpāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayādīti. Na rūpāvacarā dhammapaṭicchā, na rūpāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayādīti. Na rūpāvacarassa na rūpāvacarassa dhammapaṭicchā, na rūpāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayādīti hetuyāna vā. Na arūpāvacarā dhammapaṭicchā, na arūpāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayā ekā. Na rūpāvacarā dhammapaṭicchā, na arūpāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayādīti. Na rūpāvacarassa na arūpāvacarassa dhammapaṭicchā, na rūpāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayā ekā hetuyānañca. Na pariyāpannā dhammapaṭicchā, na pariyāpanno dhammo uppajjati hetupaccayādīti. Na pariyāpannā dhammapaṭicchā, Tapariyāpanno dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Tapariyāpanne ca anapariyāpanne esā dhammā paṭicca. Tapariyāpanno dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ hetuyā pañca. Tatiyānikā dhammā paṭicca. Tatiyāniko dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Tatiyānikā dhammā paṭicca. Tatiyāniko dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Tatiyānikā ca dhammā paṭicca. Tatiyāniko dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ hetuyā pañca. Niyatā dhammā paṭicca. Niyato dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Aniyatā dhammā paṭicca. Aniyato dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Niyate ca aniyate ca dhammā paṭicca. Niyato dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ hetuyā pañca. Lāhuttarā dhammā paṭicca. Lāhuttaro dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Anuttarā dhammā paṭicca. Anuttaro dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Lāhuttarā ca anahuttarā ca dhammā paṭicca. Anahuttaro dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ hetuyā pañca. Taraṇā dhammā paṭicca. Taraṇo dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Taraṇā dhammā paṭicca. Taraṇo dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Taraṇe ca ataraṇe ca dhammā paṭicca. Taraṇo dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ hetuyā pañca. Nahetunā kusalā dhammā paṭicca. Nahetunā kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nahetuṃ akusalā byākatā ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ. Nahetuṃ akusalā dhammā paṭicca. Nahetunā kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nahetuṃ akusale byākate khandhe paṭicca hetu. Nahetuṃ akusalā dhammā paṭicca. Nahetunā kusalo ca nahetunā kusalo ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Nahetunā kusalā dhammā paṭicca. Nahetunā kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nahetunā akusalā dhammā paṭicca. Nahetunā kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nahetunā kusalā dhammā paṭicca. Nahetunā kusalo ca nahetunā kusalo ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Nahetunā kusale ca nahetuṃ akusale ca dhammā paṭicca. Nahetunā kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nahetunā kusale ca nahetuṃ akusale ca dhammā paṭicca. Nahetunā kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nahetunā kusale ca nahetuṃ akusale ca dhammā paṭicca. Nahetunā kusalo ca nahetunā kusalo ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava avikkhittā nava hetuyā dve. Nahetunā kusalo dhammo nahetunā kusalassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Nahetunā kusalo dhammo nahetukassa kusalassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Nahetunā kusalo dhammo nahetukassa kusalassa ca nahetukassa kusalassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Nahetunā kusalo dhammo nahetukassa kusalassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Hetuyā tīṇi ārammaṇe nava avikkhitte nava. Nahetunā kusalā dhammā paṭicca. Nahetunā kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hi duṃ kusalabhyāgatā dhammapaṭisallānānapaṭicca tayokkhaṇasītānavuṭṭhānāni ca rūpaṃ dvekkhamhi. Na hi duṃ nakusalādhammā paṭisallānā, na hi duṃ nakusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hi duṃ kusalebhyāgate gate paṭicca hetu, na hi duṃ nakusalādhammā paṭicca, na hi duṃ nakusalo ca, na hi duṃ nakusalo ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hi duṃ nakusalādhammā paṭicca, na hi duṃ nakusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hi duṃ nakusalādhammā paṭicca, na hi duṃ nakusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hi duṃ akusalādhammā paṭicca, na hi duṃ nakusalo ca, na hi duṃ nakusalo ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hi duṃ nakusale ca, na hi duṃ nakusale ca dhammā paṭicca, na hi duṃ nakusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hi duṃ nakusale ca, na hi duṃ naakusale ca dhammā paṭicca, na hi duṃ nakusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Ahetuṃ akusale ca, na hetuṃ akusale ca dhammā paṭicca, na hetuṃ akusalo ca, na hetuṃ akusalo ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava avikkhatitaṃ. Na hetuṃ nābyākatā dhammā paṭicca, na hetuṃ nābyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalākusalā nahetu ekakkhaṇā paṭicca tayokkhaṇā, tayokkhaṇe paṭicca eko, na hetuṃ nābyākatā dhammā paṭicca, na hetuṃ nābyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetuṃ nābyākatā dhammā paṭicca, na hetuṃ nābyākato ca, na hetuṃ nābyākato ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetuṃ nābyākatā dhammā paṭicca, na hetuṃ nābyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Na hetuṃ nābyākate ca, na hetuṃ nābyākate ca dhammā paṭicca, na hetuṃ nābyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetuṃ nābyākate ca, na hetuṃ nābyākate ca dhammā paṭicca, na hetuṃ byākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetuṃ nābyākate ca, na hetuṃ nābyākate ca dhammā paṭicca, na hetuṃ nābyākato ca, na hetuṃ nābyākato ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava avikkhatitaṃ. Hetuṃ nasukhāya vedanāya sampayuttā dhammā paṭicca, na hetuṃ nasukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetuṃ nasukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati. Vedanāya sampayuttā dhammā paṭicca, na hetuṃ nasukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetuṃ nadukkhāya vedanāya sampayuttā dhammā paṭicca, na hetuṃ nadukkhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava. Na hetuṃ nadukkhamasukhāya vedanāya sampayuttā dhammā paṭicca, na hetuṃ nadukkhamasukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava. Na hetuṃ navipākadhammā paṭicca, na hetuṃ navipākadhammadhammā paṭicca, na hetuṃ nevavipākanavipākadhammadhammā paṭicca, na hetuṃ nauppādinupādāniyadhammā paṭicca, na hetuṃ anuppādinupādāniyadhammā paṭicca, Na hetūnuppattiyā rūpagāmiyā dhammapaṭicca. Na hetunā saṅkiliṭṭhasaṅkilesikā dhammapaṭicca. Na hetu asaṅkilesikakilesā dhammapaṭicca. Na hetunā asaṅkilesikāsaṅkilesikā dhammapaṭicca. Na hetunā savitakkasavicārā dhammapaṭicca. Na hetu avitakkavicāramattā dhammapaṭicca. Na hetu avitakkavicārā dhammapaṭicca. Na hetunā pītisahagatā dhammapaṭicca. Na hetunā sukhasahagatā dhammapaṭicca. Na hetu upekkhāsahagatā dhammapaṭicca. Na hetu dassanena pahātabbā dhammapaṭicca. Na hetunā bhāvanāya pahātabbā dhammapaṭicca. Na hetu neva dassanena na bhāvanāya pahātabbā dhammapaṭicca. Na hetu dassanena na bhāvanāya pahātabbā hetukā dhammapaṭicca. Na hetu na bhāvanāya pahātabbā ahetukā dhammapaṭicca. Hetu neva dassanena na bhāvanāya pahātabbā ahetukā dhammapaṭicca. Na hetu ācayagāmī dhammapaṭicca. Na hetu nāpacayagāmī dhammapaṭicca. Na hetu nevācayagāmī nāpacayagāmī dhammapaṭicca. Paṭicca. Na hetunā assakā dhammapaṭicca. Na hetu neva sakkanā assakā dhammapaṭicca. Na hetunā parittā dhammapaṭicca. Na hetunā asahagatā dhammapaṭicca. Na hetu appamāṇā dhammapaṭicca. Na hetunā parittārammaṇā dhammapaṭicca. Na hetunā maggatārammaṇā dhammapaṭicca. Na hetunā appamāṇārammaṇā dhammapaṭicca. Na hetunā pahīnā dhammapaṭicca. Na hetunā ajjhattikā dhammapaṭicca. Na hetunā paṇītā dhammapaṭicca. Na hetunā niyatamicchādiṭṭhiyā dhammapaṭicca. Na hetunā sammattaniyatā dhammapaṭicca. Na hetunā aniyatā dhammapaṭicca. Na hetunā samaggatārammaṇā dhammapaṭicca. Na hetunā maggahetukārammaṇā dhammapaṭicca. Na hetunā maggādhidhammaṇā dhammapaṭicca. Na hetunā anuparivattā dhammapaṭicca. Na hetunā uppādi dhammapaṭicca. Na hetunā atītā dhammapaṭicca. Na hetunā anāgatā dhammapaṭicca. Na hetunā atītārammaṇā dhammapaṭicca. Na hetunā anāgatārammaṇā dhammapaṭicca. Na hetunā paccuppannārammaṇā dhammapaṭicca. Na hetu ajjhattā dhammapaṭicca. Na hetunā bahiddhā dhammapaṭicca. Na hetunā ajjhattārammaṇā dhammapaṭicca. Na hetunā bahiddhārammaṇā dhammapaṭicca. Na hetunā dassanena sappaṭighā dhammapaṭicca. Dassanena na dassanena sappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetu dassanena sappaṭighā dhammapaṭicca. Na hetu dassanena sappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetu dassanena appaṭighā dhammapaṭicca. Na hetu appaṭigho dhammo ca na hetu appaṭighassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Na hetu dassanena sappaṭighā dhammapaṭicca. Na hetu dassanena sappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetu dassanena sappaṭighā dhammapaṭicca. Na hetu dassanena sappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetu dassanena sappaṭighā dhammapaṭicca. Na hetu dassanena sappaṭigho ca na hetu sappaṭigho ca dhammā uppajjati hetupaccayā. Na hetuṃ na dassanena sampatti kiñca. Na ca hetuṃ na dassanena sampatti kiñca dhammapattī ca. Na hetudassanena sappaṭighō dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetudassanena sampatti kiñca, na ca hetuṃ appaṭighāya ca dhammapattī ca. Na ca hetuṃ dassanena sampatti kiñca, na ca hetuṃ na dassanena sampatti kiñca dhammapattī ca. Na hetudassanena sappaṭighō ca, na ca hetudassanasappaṭighō ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā nava vigatī nava. Na hetuṃ adassanena sampatti kiñca dhammapattī ca. Na hetuṃ adassanena sappaṭighō dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetuṃ nadassanena sampatti kiñca dhammapattī ca. Na ca hetuṃ appaṭighassa na sappaṭighō dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetuṃ adassanena sampatti kiñca dhammapattī ca. Na hetuṃ adassanena sappaṭighō ca, na hetuṃ appaṭighō ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na ca hetuṃ appaṭighā dhammapattī ca. Na ca hetuṃ appaṭighō dhammo uppajjati hetupaccayā. Na ca hetuṃ nadassanena sampatti kiñca dhammapattī ca. Na ca hetuṃ appaṭighō dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetuṃ na atidassana sampatti kiñca, na ca hetuṃ na atidassana sampatti kiñca dhammapattī ca. Na hetuṃ atidassana sappaṭighō dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetuṃ atidassana sampatti kiñca, na hetuṃ atidassana sampatti kiñca dhammapattī ca. Na ca hetuṃ atidassana sappaṭighō dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetuṃ atidassana sampatti kiñca, na ca hetuṃ appaṭighassa sampatti kiñca dhammapattī ca. Na hetuṃ atidassana sappaṭighō ca, na ca hetuṃ appaṭighā sappaṭighō ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā nava vigatī nava. Na ca hetuṃ nadassanena sappaṭighō dhammo, na ca hetussa na appaṭighassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Na ca hetuṃ appaṭighō dhammo uppajjati. Na ca hetussa nadassanena sappaṭighassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Na ca hetuṃ na atidassana sappaṭighō dhammo. Na hetussa na satidassana appaṭighassa ca. Na ca hetussa appaṭighassa sampayuttassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Na sahetukaṃ kusalaṃ dhammapattī ca, na ahetuko kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ. Na sahetukaṃ na kusalaṃ dhammapattī ca, na ahetuko na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭiccasampayuttakakhandhā paṭisallānārāmatthupaṭiccasahetukakhandhā. Na sahetukaṃ na kusalaṃ dhammapattī ca, na sahetuko na kusalo ca, na ahetuko na kusalo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na ahetukaṃ na kusalaṃ dhammapattī ca, na ahetuko na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayātīti. Na sahetukaṃ na kusalī ca, na ahetukā na kusalī ca dhammapattī ca, na Dasa hetukānaṃ akusalānaṃ hetukānaṃ kusalassa dhammapadissa. Dasa hetuko na akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā diṭṭhi hetuyā dvā. Dasa hetukānaṃ byākatā dhammapadissa. Na esa hetuko na byākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Daha hetukānaṃ byākatā dhammapadissa. Na ahetuko na byākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Dasa hetukānaṃ byākatā nāhetukānaṃ byākatassa dhammapadissa. Na ahetuko na byākato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā tīṇi. Na hetukasseva nāhetukassa nākusala dhammapadissa. Na hetukasseva nāhetukassa nākusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetukasseva nāhetukassa nākusala dhammapadissa. Na ahetukasseva nāssa hetu nākusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetukasseva nāhetukassa nākusala dhammapadissa. Na hetukasseva nāhetukassa nākusalassa nāhetukasseva nāssa hetu nākusalassa dhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetukasseva nāssa hetu nākusala dhammapadissa. Na hetukasseva nāssa hetu nākusalo dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na hetukasseva nākusalassa nākusalassa dhammapadissa. Hetukasseva nāhetukassa nākusalo dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi hetuyā dvā. Hetukasseva nāhetukassa nākusala dhammapadissa. Na hetukasseva nāhetukassa nākusalassa dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā dvā. Hetukasseva nāhetukassa nābyākatā dhammapadissa. Na hetukasseva nāhetukassa nābyākatassa dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā dvā. Ahetukā nassahetukā nākusalā dhammapadissa. Na hetu nākusalo nākusalo dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā dvā. Na hetu nassahetukā nākusalā dhammapadissa. Na hetu nākusalo hetuko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā dvā. Na hetu nāhetukā nābyākatā dhammapadissa. Na hetu nābyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Na āpuccheyya nākusalā dhammapadissa. Na asaññatā nākusalā dhammapadissa. Na dassanīyassa nākusalā dhammapadissa. Na samaṇikā nākusalā dhammapadissa. Na apaṇikā nākusalā dhammapadissa. Na rūpe nākusalā dhammapadissa. Na arūpe nākusalā dhammapadissa. Lokiyā nākusalā dhammapadissa. Lokuttarā nākusalā dhammapadissa. Kenaci viññeyya nākusalā dhammapadissa. Na na kenaci viññeyya nākusalā dhammapadissa. Na āsavā nākusalā dhammapadissa. Na no āsavā nākusalā dhammapadissa. Na sāsavā nākusalā dhammapadissa. Na āsavā kusalā dhammapadissa. Na āsavasampayuttā nākusalā dhammapadissa. Āsavavippayuttā nākusalā dhammapadissa. Na āsavasseva na anāsavassa nākusalā dhammapadissa. Na anāsavasseva na no ca āsavā nākusalā dhammapadissa. Na āsavasseva na sāsavasseva vippayuttassa nākusalā dhammapadissa. Na āsavavippayuttā na sāsavā dhammā kusalā dhammapadissa. paṭicca. No ciraṃ sambuddhānaṃ, na kusalā dhammā paṭicca. No ciraṃ sāvako, na kusalā dhammā paṭicca. No ciraṃ anuparivattino, na kusalā dhammā paṭicca. No ciraṃ sāsanaṃ, na sambuddhānaṃ, na kusalā dhammā paṭicca. No ciraṃ santhānaṃ, na sambuddhānaṃ sāvako, na kusalā dhammā paṭicca. No ciraṃ sambuddhānaṃ anuparivattino, na kusalā dhammā paṭicca. Na hi santikkhānaṃ kusalā dhammā paṭicca. Na bāhirā na kusalā dhammā paṭicca. Na uppādā na kusalā dhammā paṭicca. Na uppādī na kusalā dhammā paṭicca. Na uppannā na kusalā dhammā paṭicca. No kilesā na kusalā dhammā paṭicca. Na nokilesā na kusalā dhammā paṭicca. Na saṅkilisikā na kusalā dhammā paṭicca. Na asaṅkilisikā na kusalā dhammā paṭicca. Na saṅkilisikā na kusalā dhammā paṭicca. Asaṅkilisikā na kusalā dhammā paṭicca. Saṅkilisikā sampayuttā na kusalā dhammā paṭicca. Saṅkilisikā vippayuttā na kusalā dhammā paṭicca. Saṅkilisikā ceva anakusalā ceva na kusalā dhammā paṭicca. Asaṅkilisikā ceva na no ca saṅkilisikā na kusalā dhammā paṭicca. Saṅkilisikā ceva na saṅkilisikā ca na kusalā dhammā paṭicca. Na kusalassaṅkilisikā na no ca saṅkilisikā kusalā dhammā paṭicca. Na kilisikā ceva na kilesavippayuttā ceva na kusalā dhammā paṭicca. Na kilesavippayuttā vippayuttā ceva na no ca kilesā na kusalā dhammā paṭicca. Kilesavippayuttā na kilesā kusalā dhammā paṭicca. Kilesavippayuttā na kilesā na kusalā dhammā paṭicca. Dassanena pahātabbā na kusalā dhammā paṭicca. Na na dassanena pahātabbā na kusalā dhammā paṭicca. Bhāvanāya pahātabbā na kusalā dhammā paṭicca. Na na bhāvanāya pahātabbā na kusalā dhammā paṭicca. Dassanena pahātabbahetukā na kusalā dhammā paṭicca. Na na dassanena pahātabbahetukā na kusalā dhammā paṭicca. Na bhāvanāya pahātabbahetukā na kusalā dhammā paṭicca. Na bhāvanāya pahātabbahetukā na kusalā dhammā paṭicca. Na savitakā na kusalā dhammā paṭicca. Na appaṭivagā na kusalā dhammā paṭicca. Na savicārā na kusalā dhammā paṭicca. Na avicārā na kusalā dhammā paṭicca. Na sappaṭighā na kusalā dhammā paṭicca. Na appaṭighā na kusalā dhammā paṭicca. Na pītisahagatā na kusalā dhammā paṭicca. Na na pītisahagatā na kusalā dhammā paṭicca. Na sukhasahagatā na kusalā dhammā paṭicca. Na na sukhasahagatā na kusalā dhammā paṭicca. Na upāgasahagatā na na kusalā dhammā paṭicca. Na upāgasahagatā na na kusalā dhammā paṭicca. Kāmāvacarā na kusalā dhammā paṭicca. Na na kāmāvacarā na kusalā dhammā paṭicca. Na rūpāvacarā na kusalā dhammā paṭicca. Na na rūpāvacarā na kusalā dhammā paṭicca. Na arūpāvacarā na kusalā dhammā paṭicca. Na na arūpāvacarā na kusalā dhammā paṭicca. Na anupariyāpannā na kusalā dhammā paṭicca. Na anupariyāpannā na kusalā dhammā paṭicca. Na niyyānikā kusalā dhammā paṭicca. Na aniyyānikā kusalā dhammā paṭicca. Na sauttarā na kusalā dhammā paṭicca. Na no na uttarā kusalā dhammā paṭicca. Saraṇā kusalā dhammā paṭicca. Saraṇo na kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Saraṇā na akusalā paṭicca. Saraṇo kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Nānappakāraddhānippothitā naṭṭhaguṇena. Alaṃ Ananiyyapaṭṭhānaṃ vandanāthakusalaṃ. Etādīnaṃ ananiyyasamānapattā jāto jinaṃ munīnaṃ munitvete payāseti. Nānappakāraddhāne hetu ārammaṇa sati ပြပါ အကြောင်းအရာတို့ကို bodhitāni sampayutta ဉာဏ်တော်သာဖြင့် ဦးစွာကျလာ သိပြီးမှလျှင် ဉာဏ်လဝနဲ့ သိစေတော်မူအပ်ခဲ့လေပြီ။ Anantagocara အဆုံးမရှိသော သိသည့်ဉာဏ်တော်၏သာ ကျက်စားရာဖြစ်တော်မူသော တံ anantañāṇapaṭṭhānaṃ များညောင်း ပိုးကြွယ် နှီးဆုံး ကြွယ်စွာ ကြီးကျယ်မြင့်မော်သော ပဋ္ဌာန်းကျမ်းတော်ကြီးကို vande တသတက ကျော်ကဲစွာဖြင့် ကြုံလာ သိကိုက် ဥပ္ပေ တိုက်၍ နေရှင်လှစွာ